Dit es hia gaunz Sieden Mexiko. Un dit es de Bon, de Zuchbon un de Zuch, waut heet La Bestia, wua jie väl, väl von jehieet haben, wua Menschen, waut dan en Sieden un en Central-America sent, dit es, wua de Hal aunfangt. Hey, nu sent wie hia bie doa, wua de Bon es, waut doa von Chiapas no Nuaden jeit. Un hia es de Zuch, waut wie nanen, waut de Zuch es, waut nanen sikj de La Bestia. Un hia, ea de Ranch es, uk doa en Xalatla, daut es, wua Menschen dan von Guatemala, von aundre Lenda komen. Un dee luren hia Moonaten, om seenen, aus hia een Zuch verbie kjemt, soo daut dee met kjennen. Un soo aus jie aul jeseenen haben, eensjemol veleicht bie Videos, daut dee henjen sikj hia aun de Sied aun, dee sitten doa bowen. Un dan sent dee fa een gaunzen Moonat hia jewast. Un dee motten hia ieescht mol derch Hugo Boy un äwa bat hia sennen. Dan foaren dee een met. Dan motten dee wada raufkrupen, dan motten dee derch groote Bojen äwa toom, no een aundren Zuch. Un doa sent väl Bandidos, waut nich aun luren doonen. Dee woaren dan hia sequestraad, dee woaren aules fuatjenomen, waut een bät waut dee haben. Dee woat, komen fuat. Oba dit es hia de Staut. Dit es hia gaunz Sieden Mexiko. Un dit es de Bon, de Zuchbon un de Zuch, waut heet La Bestia, wua jie väl, väl von jehieet haben, wua Menschen, waut dan en Sieden un en Central-America sent, dit es, wua de Hal aunfangt. Un soo hia es de Zuch. Ekj meen, nich, Menschen kjennen jleewen, daut ekj wudd doa kjennen stonen un seenen, wua sea väl Truet, sea väl doamet passieet. Oba wua väle, waut en de States un Kanada sent, waut derch disen Zuch aun de Sied aunhenjen, doa bowen schlopen, een Moonat hia jewast sent, un derch Bojen klautren, derch Tunnels motten gonen, dee komen äwa de Halft fuat. Un eenje, dee schlopen doa bowen aun un faulen rauf. Wie haben mea aus dee jehieet, de Zuch foat doa äwa. Ekj weet von twee Stekj, waut dee haben äwajefoaren, de Been auf haben. Un jo, dit es de Staut. Waut daut jie een bät kjanen lieren. Gaunz von hia, von Chiapas, bat Nuaden Mexiko, bat Tamaulipas, bat Juárez. Daut es sea weinich, ooda eejentlich nuscht, waut doa hia jewast to beeden es, wua dise halploose Menschen sikj kjennen melden, wua dee kjennen Help sieekjen. Un doa fält sea needich gaunz Lenj han, wua de Bon es un wua dee motten äwa de Bojen gonen. Doa fält Städen to han, daut dee Help auntobeeden, waut dise Menschen, dee kjennen jelieet woaren, dee kjennen Äten jejäft woaren, dee kjennen wua Nacht bliewen, sikj boden kjennen, un wua dee kjennen Ideas jejäft woaren, un daut dee jeholpen woaren, because dee komen von hia bat de States, komen äwa de Halft Menschen fuat. Dee komen to Doot, dee gonen hia wajch, stoawen dee, dee woaren jesequestraad, de Mejalen woaren metjenomen, vekoft, aundre woaren dootjemoakt, Kjinja komen om. Doa sent kjliene Kjinja, waut onen Elren, waut hia mank sent. Un mien Droom es, een Dach to seenen, daut dise Menschen uk eene Städ haben, wua dee kjennen Nacht bliewen, wua dee kjennen äten. Un daut es, waut Hopninj äa Ziel es. De gaunz Vestadste, de gaunz en de diestste Städen, doa soo daut Licht to brinjen, doa soo de Auntwuat to brinjen, doa soo daut Wuat to brinjen. Un du kaust Poat sennen aun daut. Wan du met Hopninj Poatna best, wie dreemen met dise Sachen schon. Wie haben een Deel Dinja aul kunt beläwen, waut wie never jedocht haben, waut wie dreemen. Dit es uk soon Dinkj. Dit es bloos een Droom. Wie kjennen hia bloos han un eene Flag aunhielen un sajen, nu weet wie, wua et es, nu weet wie, waut wie wellen doonen. Un dan kjenn wie näakjste poa Joa dreemen un schaufen, Menschen Jeläajenheit jäwen, en Gott sien Rikj to investen. Dankscheen, Gott Säajen. Ekj vetru, daut du mie